Moni kwina kulikonse kumene ndithu mukuonera programu imeneyi. Kaya ndi dziko lakunja kaya ndi kwathu konkuno ku Malawi, ife kuno tikupereka moni. Yakwananso ndithu nthawi ya mtengo wapatali, nthawi imene ndithu timakhala tikubweretsa mayimbidwe okoma, mayimbidwe otsitsimutsa programu imenecha ya Gospel God. Mayimbidwe onena kuti nanunso mukamamva kunyumbako, amayi, nyamata, mtsikana angakhalenso abambo, mumakhala ndithu mukutsitsimuka. Nthawi imene timayesetsa kunena kuti inuyo ndi banja lanu mukhale chifupi ndi Namalenga, kudziunguza imene mwina timanena kuti stock taking, kunena kuti kodi mwachita zotani pa tsiku limenelo kapena mwachita zotani sabata imeneyo. Mwayi umene umakhala nanu kunena kuti ayi kwina kumumvera nyimbo, kwina kunso mukugwada namalapa kuti Ambuye akuyendereni. Ndiye tisanayambe zambiri tiyambe kaye ndithu ndi pemphero amene akhala kuti pempherera ndi Mr. Damascus Phiri ndi alole kunena kuti iwowa abwere ndithu pamalo ano. Mmadziwa kunena kuti china chilichonse kuti chiyende bwino timayenera kunena kuti tigwade pansi tipemphere kuti Ambuye atitsogolere komanso mzimu wawo ukhale pamalopo. Choyambirira muli bwanji? Ine ndili bwino, ni muli bwanji? Tili bwino. Zikomo. Dzinalo ndalitchula bwino? Dzina ndi limenelo Damascus Phiri, komano ambiri amandidziwa kuti DJ Lobodo. DJ Lobodo. DJ Lobodo. Yes. Akamati DJ Lobodo ndinu? Ndineyo ndithu. Ndasangalala kuti ndakudziwani. Zikomo. Chabwino ndiye ndimafuna kunena kuti tiyambe kaye tagwada pamaso pa Namalenga, tipemphe mzimu wa Ambuye kunena kuti utitsogolere ndiye mutipempherere. Chabwino. Tipemphere. Atate, mu dzina lodabwisa la Khristu Yesu, tufuna tikuthokozeni. Makamaka chifukwa cha nthawi ino imene inu mwatipatsa mwapaderadera kuti tiyamike, tilambire, komanso tikuthokozeni kudzera m'mayimbidwe. Zikomo Mulungu chifukwa cha luso limene munapereka, komanso mphatso yapaderadera imene munapasa ana anu kuti akhoza kutenga nawo gawo la ulaliki, kulalikira kudzera m'mayimbidwe. Tikufuna nthawi imeneyi muyambe nafe, komanso mumalize nafe. Tikupempha zonsezi kudzera m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Nde mwina choyambirira kunyumbako tingokumbutsana kunena kuti programu imeneyi ili pakanema m'manja pa Facebook, angakhalenso ndithu pakanema. Kwa amene mudapanga download kanema m'manja vuto palibe, ndikhulupirira kunena kuti tikuyendera limodzi. Koma kwa amene simudapange ndikupemphenibe nkati mwa tsiku la lero kunena kuti mupange download, chifukwa chonena kuti ma program athu ambiri akhale ndithu akupita pakanema m'manja. Ndiye ngati simudapange download, izizi ndezi kutsonyeza kunena kuti siliziyendera limodzi. Mibawa yokoma ija simudzionanso, ma program athu abwino aja simudziaonanso. Nde chonde pangani download kanema m'manja, pitani pa Google Play Store mupange download, komanso mukhale ndi alphanumerical. Tikati alphanumerical imeneyoyo ndi password. For example, dzina langa ndi Jane, ngati ndili Jane ndiye kuti kutsogolo kakeko ndikhala ndikuyikako ma numbers kandi 1 2 3 mpaka na 4, ndicho linga chonena kuti ikhale yamphamvu. Chonde ndikupemphaninso kunena kuti pangani download kanema m'manja kuti programu imeneyi komanso ma programu ena onse tikhale tikuyendera limodzi. Ndipemphe nawo theme yomwe tikuyenda nayo mkati mwa tsiku la lero. Theme imene tikuyenda nayo tsiku la lero ndi kuyamika komanso kulambira Mulungu, kupereka chiyembekezo komanso kutonthoza. Mukudziwa inu kuti dziko la Malawi tikudutsa munyengo zosiyanasiyana kwambiri, makamaka zovuta. Komanso pompano tataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lathu lino Dr. Saulos Chilima. Pabasi Ndiye tili munyengo imene tikupitirizabe kulira. Ndiye theme ya lero ikutsindika kwambiri kuti titonthole komanso tikhale ndi chilimbikiso. Ndi ambiri amene anataya okondekawo, ndi ambiri amene akudutsa mavuto osiyanasiyana, mavuto amene kuti tiyambe kuatchula mpaka na chaka chamawa chifika. So theme ya lero ikulimbikitsa kwambiri kuti anthu atonthole. mukutanthauza kuti titonthole, tilimbe mtima. Munthu ukhale olimba mtima, chilichonse chikamachitika chimakhala ndi cholinga.
mulungu samalakwitsa. Mulungu samalakwitsa, chimene chachitika chimakhala kuti mulungu anali ndi cholinga pa chimenecho. Zichamanena kunena kuti ayi mulungu adayikiratu pulani pa miyoyo yathu ndi zimene mwina tikhale tikuchita ngati mwa tsiku la lero. Bible limanena kuti muzonse yamikani. Ndithu. Chabwino ndikudziwa zonena kuti amalawi ambiri kunjako akuyembekezera kunena kuti kodi Miracle Chinga watibweretsera zotani. Tonse tikudziwa kunena kuti ayi ameneyo ndi katswiri tikakamba nkhani za mayimbidwe makamaka nyimbo za uzimu. Mtsikana amene ndithu amati akafika pamalo thupi limasuntha lokha limayamba kugwedera mtimawu ndithu namadumphadumpha nkumaona ngati kunena kuti iweyo kumwambako wafika kale kuli kukoma kwa mayimbidwe. Ndi amalawi ayembekezere zotani kuchokera kwa inu ngati mwa tsiku la lero? Zoyembekezera zikhale zambiri, koma muzambirimo chimene tingayembekezere kwambiri ndi kudalitsika. Komanso mmene tanena theme yathu kuti muli kutonthoza, muli kulimbikitsa, muli kuphunzitsa, zonsezo tiyembekezere kuti mtsikana amene atibweresera zinthu ngati zimenezi. Moti amalawi ambiri ngati mwa tsiku la lero akhale ndithu akudalitsika. Ndipo ikamatha show imeneyi mavumbulutso ndi zina zambiri zikhala zitachitika. Namva kukoma ndi mawu anu. Osayiwala kunena kuti pansi pakanema wanu pakuyenda ndithu manambala pamenepo kwa amene muli ndi kuthekera kuonena kuti mumpange support Miracle Chinga. Chonde musaumitse manja, amanena kale kuti dzanja lopereka ndi limenenso ndithu limalandira. Gwiritsani ntchito manambala amenewo ndi cholinga chonena kuti uthenga wa mulungu upitirizebe kupita patsogolo komanso ukathe kukafikira munthu wina aliyense. Pakadali pano amayi ndi abambo, ine ndikusiyeni manja mwa Miracle Chinga. Osayiwala dzina langa ndine Jane Jerry. Miracle Chinga in the house.
Mwasula bwanji. Amen. Mukomeneka osangalala. Hey
wanga ndikuona ngati mundikondetsetsa kuposa anthu onse uye mwabisa moyo wanga posama danisa maonapo popanda mphamvu yanu ndili chabe chilichonse chiyima ose ine ndikuchimwa mbuye maso anu amaona kadakhala kuti ndi munthu inu kadandiwonongera popo pano mutatopa nane simubwezera choyipa baba moyo wanga simpindula nawo monga mene mufunira Yesu mayenera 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 Yesu wanga mayenera uye mayenera mayenera Yesu wanga mayenera uye mayenera mayenera Yesu wanga mayenera uye mayenera Yesu wanga mayenera tikuyo mikoni hambuye Yesu monga mene munandipatula pondilenga mwaluso chifanisilo chanu munakonseratu sondiyeneleza ndisanabadweine ndani kuti mumlemekeze ndikulakulani ulemelelo ndiwanonoka simumagawana ndi munthu koma ine mwandigawirako uye mwandilemekeza ufumu wanu ngwamuyaya alidobikisana nanu milungu yose lambira inu palibe wakudelelani Yesu mayenera
sondiyenereza ndisanabadwe ine. Hey! Muntu ndinani kuti mumlemekeze ndikulankhula naye. Ulemelelo ndiwanonoka simumagawana ndi muntu. Koma ine mwandikawirako kuye mwandilemekeza. Umu wanu ngwamuyaya palibe biyisana nanu. Milungu yose yambira inu palibe wakudererani. Yesu mwayenera, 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 mwayenera. Mbuya mwayenera, mwayenera. Yesu wange mwayenera. Mbuya mwayenera, mwayenera. Yesu wange, Yesu wange. Taimba kutoka pansi. Mbuya mwayenera, mwayenera. Yesu wange. Taimba so kuchokera pansi pa mtima. How you go? Mwayenela baba, mwayenela. Hey! Mwayenela baba, mwayenela. Come on and sing. Hey! Mwayenela baba, mwayenela. I can't hear you. Mwayenela baba, mwayenela. Mwayenela baba, mwayenela. Gee! Mwayenela baba, mwayenela. Mwayenela baba, mwayenela. Mukuti chani. Ah! One. Mwayenela baba, mwayenela. Mwayenela baba, mwayenela. Mwayenela matomondo. Mwayenela matomondo. Hallelujah. Amen. Amen. Mukudalitsika ete. Amen. Auze neighbor kuti tafika. Tafika. Usagone.
Amen. Mchipululu simofera ete. Ndi ulendo wa kukenani. Amen.
ndingofuna ndingokukumbutsani kunena kuti tili munyengo imene tili nyengo yowawa. Tiye tikhale nacho chitonthozo kunena kuti nyimbo zimene zizititonthoza, zitilimbikitsa komanso zitipasa chiyembekezo. Kwa amene mukutionera, Ambuye akudalitseni. Komanso amene mukuonera koma mukufuna mutachitapo kanthu thandiza utumiki umenewu, pali manambala amene akudutsa munsimu, mukhoza kuchita monga Mulungu wanga kuyankhulireni. Ambuye adzikudalitsani. Amen. Anakapanda
Miracle Chinga. Ai, ndikupase haki. Iya, mwana wa Yesetsa uyu abale sanje zimapesa. Amata. Yankaweka. Ali ndiwe chindalitso cha Malawi. Ayi ine ndithokoza mbuye. Eti. Komanso ndathokoza support yawo. Amandiswesa chonena. Eti. Umawanyadira. Ndimawanyadira. Akuti nawo soma wamvetsa kukoma. Silingakhale popanda anthu awa. Eti. Eti. Mukumva bwanji ntubimo nyimbo zamalambiro? Miracle Chinga angakhale ku nyumba ndi mapanga follow ma comment pa Facebook. Akuti umata. Thank you so much. Akuti kuita. Thank you so akuti wayesetsa. Akuti mwana wa mai kumene kuli mzimu wa mai ake use mumtendere. Amen. Chabwino ndimulole Miracle Chinga pang'ono akangopumula tikumbutsanenso akangosintha kapena kukamwa madzi eti. Chabwino. Yes. Tinanena kale poyamba pacha kunena kuti mupange download kanema mmanja ndi cholinga chonena kuti tithe kuyendera limodzi. Ndeine pano ndikupepeseni kunena kuti anzathu amene ndithu mukuonera kuchokera pa TV kapena pa Facebook mukhale mukusunthira ku chigawo chinacho chimene chono ndi chakanema mmanja kumeneko ndithu tikhale tikuyendera limodzi. Ngati simudapange download pitani pa Google Play Store pangani download kanema mmanja mukatero kwina kuti kwatsala kuti nkwa madansi kwina kwatsala kunkwa madansi ndensungwa nayo ngati nyimbo zolambira amavina chonchi wati moza madansi akhale ndithu akuti patsa mphamvu maso chilimbikitso zijati manena zija zonena kuti ayi umakhala ukumvera nyimbo zachauta kwina kunkumamva kukoma zikhale ndithu zikuchitika chigawo chake chimene chichi ndepangani download kanema mmanja ndi cholinga chonena kuti tiyendere limodzi ndikubwerezanso kunena kuti pangani download kanema mmanja tiyendere limodzi zimene zikufunika ndi alphanumerical nadzanena poyamba paja ndibwerezenso ine dzina langa ndi Jane ngati ndili Jane kutsogoloku ndikhale mwina ndikupitiriza ndi 1 2 3 4 olo nambala ina iliyonse imene ineyo ndasankha ndi cholinga chonena kuti mukhale ndi password ya mphamvu. Pangani download kanema mmanja ndikubwerezanso chifukwa ichi ndi chigawo chomaliza kupezeka pa Facebook tikhale tikupita pa kanema mmanja komanso tikhale ndithu tikuchoka pa kanema pa TV. So ngati mungapange download ndekuti sizivuta mukhale ndithu mukumva kukoma mukudalitsika ena mwa inu mukulapa ena mwa inu mukuzilingalira koma zonsezo kuti zitheke mupange download kanema mmanja. Ndayankhula mobwerenza ndayankhulanso motsindika. Tsopano pansi pakanema wanu pakudutsa manambala amenewo ndionena kuti kangachepe kamene muli nako mponyereni Miracle Chinga ndi cholinga chonena kuti utumiki wake upitiriyebe patsogolo. Pala anthu ena amene ndithu ali kutali akusotenga ngati umenewu iniyo mukatero mukhale ndithu mukuwathandiza zikatero ndoti zatheka tithokoza anzathu amene ndithu mwayamba kale kutumiza kangachepe kamene muli nako zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Ndalama sichepa. 50 kwacha ndalama, 100 kwachaso ndi ndalama, 200 kwacha ndi ndalama namakwera koma tidziwe kunena kuti ndalama ina iliyonse imene tapereka Ambuye amayipanga multiply. Ndiye kuti ifeyo tipezeka kunena kuti tikulandira ndalama zambiri. Kupereka ndalama yochepa ndikulandiranso ndalama zambiri. Si mwabwera kuti mukhozanso kuyambitsa kuipatsa moto. Tivinire limodzi? Mwabwera ndi energy muitenga kuti Zambuye? Chabwino kwinako tikudikirira ndithu pangani zomwezo gwirisani ntchito nambala imene ili pansi pakanema wanu ndi cholinga chonena kuti muthandizire utumiki wa Miracle Chinga ndi cholinga chonena kuti tsiku lina akathenso kuwalalikira anthu amene sangathe kuwanitsa kupeza uthenga umenewo. Mukudziwa inu kunena kuti chinthu chitheke ndalama imafunika. Kuti dziko liyende bwino ndalama imafunika ndi chifukwa chake pakadali pano tikukupemphani kuti mupange zoterozo. Ndakhalapo kalekale pano nkumayankhula nthawi imene ndimayankhula ndikudziwa kunena kuti enanu munali tumupanga download kanema mmanja ena wakuthekerani. Chigawo chino ndichonena kuti tikumane kumeneko. Madansi aja tiaonere kumeneko. Kuvina kuja tivinire kumeneko. Komanso ma program athu ambiri
adzikhala ndithu akumapita kukanema m'manja ndiye kuti bye Facebook ndochepa chabe amene adzikhala ali pa Facebook ndicholinga chonena kuti tidzithabe kuyendera limodzi. Timakukondanibe komabe kuti mukhale ndi information yambiri mukuyenera kuti mupite pakanema m'manja kuti tiyendere limodzi. Dansi ili pano ndanena kale kuti sidathe kwinaku ndi wamadansi. Ndikunama? Ayi simukunama ayi. Sindikunama? Mwakonzeka? Yes. Moti mutionetsa. Mbiri. Mwini wake sine akuti ationetsa akuti atimvetsa kukoma ndiye bwanji ine ndikusiyeni muimbe nyimbo zanu zikwinako tikudikirira Miracle Chinga kuti akupangeni join. Amayi ndi abambo mene tidanenera kale poyamba paja kwina kulikonse kumene ndithu mukuonera program imene ya Gospel God. Sangalatsikani pamene simudayiyende bwino kapena simudapakonze ngati mwa wiki imeneyi pakonzeni kwinaku mukumvera nyimbo zosisimutsa, nyimbo zotonthoza, nyimbo zokuyandikitsani inu chifupi nina malenga wanu. Pena timatha kuchimwa koma ndithu sitimazindikira kunena kuti tachimwa. Nde nthawi inoyi imakhala nthawi yonena kuti inu nina malenga wanu mukhalire pamodzi. Inu ndina malenga wanu mumvane zochita ina nkumadabwa kuti ayi na malenga si munthu ndi munthu amatha kukuza zochita. Amatha kukuza kuti ayi apo kulakwitsa ni mzimu tikudziwa koma amatha kukuza noti kulakwitsa. Nde nthawi inoyi imakhala nthawi yokhayo yoti inuyo muyankhulirane ndina malenga wanu kudzera program imeneyi ya Gospel God. Mundilola kuti ndisunthe? Yes. Kwinaku mukutimvetsa kukoma. Yes. Chabwino. Mbiri. Nakunyadirani chilo yopambana zikomo.